Kiambutiko inokuwaina onto nonkangu wa Kongo diantotela mono wa mwanino mono wa nlekeno mono wa nkundino mono wa ntekolo ino madi ya masamba manga sengenena Yimono kikilondwa yato makuza tumbulu ila mna ndinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvwidi mbuta yimono kikilondwa yo ngizi didiaka yimoko kianka kampasi voto moke na kaka nzaya mambo nzaya mpasi diato vanza wa mono mambo Idina vunteteto yantika emoko kieto ikulu vovesanga Luiza Kundandi mwamunzila miansinga mieto mu Facebook ingine na inkombo ya ndinga zetu mu YouTube ingine na inkombo ndinga zetu mu TikTok ingine na inkombo ndinga zetu Instagram pe ku Instagram pe twalueke kokala ngina mamuna muna nkombo ya ndinga zetu idinavo Luiza mpasivo twasadila ekisa loki ya kikinto adimono yeno luntulo moko lutulange lembo lundanda mpasivo isalu kieto kiendo kontwala ingeta ngizi didiaka yemoko kianka kampasivo twamokena wana ndumba Luiza wana matoko Luiza aki papa Luiza aki mama Luiza moko kiaki yeto aonso no kitadidi katu idi muntu ko yeto aonso ni yongudi yo maseyo wana yeto aonso no wakala mwana nkento wakala mwana yakala bakikunda kiaku fonga bakikunda kiaku vuanda bakikunda kiaku kosoka konso unaluvovelanga kuna zunga kieto mono kuna zunga kieto kia mbembe tuvovelanga vuanda vokwa eno fonga luvovelanga fonga kaka vokwa eno kosoka luvovelanga kosoka kaka yeto onso no kutu akongo kaka idina vungizi didiaka ezingo kia kituzolelevu ezingo kia mbote kantike tuzoele salako mpasi kukutuvanga ndonga ya wantu ndonga ya wana ndumba ndonga ya wana matoko kabazoele funtu kako teka funtu kayao kabazolele koko ekingane kia teka funtu kantete wadi yakyo katuzolele kyoko yetu vampembe tuzolele dila ke tuzoele butu akiufutako mpasi voto abaka embolo to abaka bimpata bieto yetu tuzoele kaka vo omuntu ankaka kienda kafuntu kanga yetu twadianga kaka ndonga wantu bazolele mpile ya nezunki mpile ya ina Luiza ikita kutuvange mpasi kikutu vonde sampe zingu kia mpile ya ina tuzolele ya zingu kinabevovelanga mna kimputulukezo volushu zingu kikilo kia kia mbote ikia kina tuzolele kanti ke tuzolele salako venaye mpangi ame mboke levo manga senge nenonge kikilo zetu masasi lo mambo munandinge to kikongo bake mmako kia kikilo kia vanga mene okwa kuvata dia Kinshasa bana mmoko kyo kompasivo ito ontono to bakengango ito ontono to zibulo meso ito ontono twadikenga twadilunda twadilunga wawuna vene umwana nkento mosi ulenda kala mnamvua maku matatu endambo ngase mono kaka madi ya wakinu ntete mwana ndumba kabidumbe lele ko bia bibita tulu kwa kanti wakola kwa nikala ngase mono madi ya masamba manga sengene na kinkuloko kidumbe lele mpeko kanti vanankati yankati vanangina umwana nkento ndo ayuna yani mmosi kwani ke fiti lange nzo andi waenda baka kikilu nzo kuna belo kia kina kia wantu bemonekanga yempata ka wantu bana bibokelela ngavu belo kia kina kiza yake nevu belo kia kina belo kia wantu anzimbu ikuwa kuna kevuanda nganti mwana ndumba waenda baka elumbu luna lwampoena enzo mpeina ya mpoena kanti yandikaka yo yakala diandi ke kalanga mamuna yani wavo omwamunzo yai monokaka yakala diame kanti tu yakala diame ke toma vokala kalanko kuna mputu ke kalanga kumputu ke kalanga monokikilo ntoma kalango vavo yakala ke toma vokala kalanga ko ke diamboko obaki dimpe omwana kisalundu no o kalanga vana kielo
kazibula ngekielo kakanga ngekielo vokalo di koto zibwidi vokalo di vaika uzibwidi vomuntu uzidi vava mfumwanzo zibwidi vomuntu vaika o zibwidi wawona kaka isalo yani kavangidi kuna lumbo lwaluna inabebokelelanga munaki mputulukezo vo guarda munaki falance nanga gardien ovo sentinelle nanga iwawo yandi okalango mwamuna wao omwana yakalandi wayo nosadilango kwa kuna yani mfumwanzo nuna mwana nkento mwana ndumba wanza isavo mwene ungeye salukia koko akulombolo alo vomwene vokalu di kota zibule kielo vomwene kalu di vaika zibula ikielo isalukia kukikilu ngeye okala vango mwamunzo yae kidiamboko mwana salumpe owidi manabanza isi kanti tu yani mwana nkento ukavo vavo yaka yani kumputuke kalanga kanti konso lumbu konso fuku makalu mafete kota kaka unankati kwa lumbu lwaluna konso kwa fuku kakalu di mosiko makalu tulenda giantikila muna makalu matanu ate tumente kuna zulu makalu mnanga mata fuku moselenda kota makalu matanu ovo 10 ya makalu mna fuku mmosi kaka wau omuntu mpe unamunankati kwa kalo ngeye kukumonako kadi makalu makotelengo kwa kuna makalu mama na mikalanga yetalatala ya ndombe muntu kaka ndu na munankati omonanga muntu akumbazi kaleni mona omuntu unamunakati kwa kalo ko makalu kaka makotelengo mpile kanti diambu yani kamonanga ekalu vudi kotele kaka kafete zibula kaka talatala dia kalu di fete zibu kaka kafia kete basidi kun sotolela enzimbo basidi kun sotolela nkama mosi ya nzimbu zo za mindele za dola bebokelela ngamna mputo bafite kun sotolela nkama koncho kalu voma kalu matano nkumbuzi tanu mpebe kun sotolela enkame ya ina ya nzimbo dola ovo dolari muna kifalansi muna kimputulukezo dolari voma kalu 10 mpe makotele ko muna fuko ya wena nkumbu 10 mpe besala kunsotolela enzimbo za zina mwana yakala mpe bakaka bakanga diaka yake dianga isalo kyanike salamu kwa kuna wao omwana nkento ndo ayuna ukevanga kwa nikage mpile ya ina oyani mpe mwana salo tombaka yuvudila vo makalu ulolo mekotango kwako wei vo yakala dia kukekalanga vo kugivulanga ko yani salaka ke sala kyalwaka nkombo mosivo ovai kidiani mwana nkento wele kunzwa nzambi kaenda wele sambi wakalwaka kunanzwa nzambi mwana yakala mmosi wakala mpi mnanzwa nzambi aina oyangalele yo mwana nkento ndo aina nivo yo mwana nkento kikilu zola ikunzolanga gyangalela kikilu ikungyangalelanga kediambuko yani vo mono kikile kento zolanga kento yampile yo kento ikalanga enzimbo bamvangilanga maonso no mono yavuandanga kaka mono yavuandanga kaka inkento kamvangilanga kina vompe nkadia mpemba kekalanga vandako vanambela kwa nikaka kekalanga vingilanga ediambu dia sunuka kaka mnanua muntu mpasivo yani kakota vanampe kakala umona nkento mpe yimona diako mwana yakala ndo ayino wakamona mbokele yani vo wizeti nkumbwa kunani nkumbwa mene ngandi ngatulindi mmoke na kikilutala papelame ya fulu nkalanga ye nomba kya pala kikiame wiza kumvava na lumbu kingandi nzoame ivene kala efulu nkalanga wiza wa mvava mwana yakala mpe elumbu kina ba wizana obaki de malu kwatu wele kuna nzwa amona nkento akalwako kwa kuna obudidie kielu omwana yakalo sadilango kwa kuno zibwiti yani vo ekingandi ngizivava yani vo
awe wizi kumvavila awe luzane yani vo zibula kaka yani mosi wanzaisi vo ngiza twa wanana okwa kunzwa ntala kute papela kamvana yani mosi wambana mwana kisalo obokele mfumwani yani vo muntu unavava mnankumbu kingandi ngeke tavava yani vo kote sayandi kiyambo kokotele wakakota oluako kwa kuna mwana nkento onzaisi mono antidio wau yakala dia mingina dia ukanti ki yakala dia mi kituma vo kalanga ko kumputu ke kalanga idina vo di ngenzolele twazolana kweto mpasivo elumbu kina oyakala dia mi ke kalanga ko to kalanga kweto yonge talaka ki yakala dia me sembuta muntu kenadi aka yonkuma kikilo wauna wafuana ko ngasengeye mwana toko nanga mvu makumole ye tanu vo sambanu kakala kenadi uyakala dia me kenadi aka yonkuma wauna kwa wakiyakala pasivo muna mambo mamana mankaka ketuma lenda ngadi ako ngewa mwana toko ngolo kikilo zakinu to kalanga kweto yani mpewa mwana yakala evo imao kikilo mono nzolanga iwo kikilo mono yasadilwanga mono yadianga kwa mekaka yani nkento kansadilanga maonzo baba mokena obaki die mbuba njimbu mveni yani vo njimbu zazi wasumba inkutina yambote entsampatu zina zambote kadi mjimbu kikulu zaingi kamfana mveni wakaenda mwana toko kaenda vutuki kwa kundi kadi senkwa lusano mono nzolelo nkento una njimbu tala kute njimbu zina kamvene yasumbe inkutu mono antido wa untomene kwame mono antido wa mfuidi vofu obakide njimbu osumbi endambwa njimbu osumbi didio kaludi andi endambwa njimbu osumbi di inkutu una banzaisa kidiambo bantikiri kwao kalakala omwana nkento akanzaisa vo tusidio wao ngeye okalakalavo ngonde mosi olele kwa kungonda mvimba kikilu kwa kukala leka engonde vo ifuana kaka engonde inayankaka ovutukidi kwa kuna nzwene woko tokaka tukalakadila kidiambo ko mwana yakalampe engonde antete wele kwandi olele osikamene ngonde mpimene abu pia ngonde mene uvutukidi kwani mpe kuna nzwao kidiambo kubekala kwa ngonde nzole ya ntatu yokwa wele kodiaka wele koleka diaka wakaenda koleka wabakalavo baloiki vana nkatikati ya fuku makalu kaka kawidingi makotelenge vo kalu dikotele umona nkento nzaisi vo ngewa sidio mambo mevanga movava maonzo no ona ngeye kanga kakonwa kulenza kaza kutukuvo kaza kaka mana mikulu akila makongo mako kulendisa kutu kazako kulendisa kazako nsiku maonzo no mona mevanga movava nge kukazi ekalo dina diakota dibalukidi kuna mpukulwanzo bali abaluka oyani wa mwana yakala keta vingilavo muntu kakota omuntu kemonekanga kalaba katemona kamona kaka mboma mboma vanankati kwase kadi anzo mwana yakalo yumine kimoyo oyanchikidio titila yumine kimoyo yani nkento vo wasidio onuaku wakangama kulenza kazako umwana yakala kadi wakakalavu watela makanti fua kwatela makwakala vavana yumini yani muntu ketabakisadi akakonkia mambo kevanga emboma ikotele iluti divana seka diantetele kota vana seka dianzole ileme sekute epala kyanki kutube bokelelanga pala kini kina kibokelelo anga muna kimputulukeze vo television muna kifalanse vo television muna kingeleze vo TV iwawo
Emboma yele vuanda kikulu vanaseka ulemese pala kikiakino yantikidotalo ehola ale bamona kaka ozimini diaka yani pala kikioko oyantikidi kuza kudikoki vana vakala yani mwana yakala yo mwana nkento mboma ifuemene ita fuema ita niku nontu ita niku nenkila ita niku nontu oyani mwana nkento vuidi mbomani utabakisa vo yakala diani kyongole yakala diani diadina imbome ya ina omwana nkento yovutulanga vana ngemvutu wao kuna kwa mboma yani vo mwana yakala ndioyo diyambakidi mpasivo kankengelanga kadi enzila ndiatilanga mono nzila za mpasi idina vo yani diyambakidi mpasivo kankengelanga ketoko dihameko omwana nkento wao yutavutulo momambo yani mwana yakala tukakatela mena kaka vavana nga sisa kitu dilumuna mpato amadezo kita lenda diakavova diambuko kita lenda nikuka kita lenda vanga diambuko nyoka embome ya ina ifuemene yani mwana nkento oyantikidio leba yakala diani omboma kadi ozibwidio nua pasivo kamina kako mwana yakala ndo ayuna kavonda kako mwana yakala ndo ayuna mwana yakala udisubidi udi vangide mambo mwana mampoena omeneva gyuma kaka yana onto no vavana mwana nkento yantikidio lebele nyoka lebele nyoka baba kidikikilo intangwa yani mfumwa nyoka ngovo yakala mfumwa yakala kadi yakala diani diadina dikuza kumfidila ngenzimbu wakamana kunleba nyoka olemba mene wakalemba maudikokele diaka udivutu idi kuna seka dina diankaka kuna kata dilange epala kikiakini udikokele wakadikoko mwana yakala kina kamona kakavo ova avokatu kidivu kazibulazo entino emapapa kuto kavila kanamo ekalu dina kasumba dina kaendela kasala dio sisa waka lemonazo entino ozibwide ntino waka luaka vavana kielo vyo papa kielo unzibudile kielo unzibudile yani vunki yani vo unzibudile kielo waka nzibudile seketa ya omwana salumbaki divana koko yani vo bikalo amonamo kadi kelugwanga ko kina waizo kwa kumbwa ntete kina yagi vulanga vo wawe ikikilu uwizivavilo muntu ndwayo mbeki mvuni ya waiza ngaki yao yadi kuvana emalongi pasivo kukoti komwa mulumbulu alukanti ngeki mvuni waiza kiao diagiambudila vo wakota ngeye lau unadi yao lau kikilu unadi yao nzambi kikilu zolele kadi ndonga ya wana makala bana bevanga ezala ya wana makento wana makala mabana bekwenda zieti munabelo fo kingongododo nki zala ya wana makento bekwenda singi kanga wana makala bobo beleka ngumunzila wantu kwa bakotele kalo mwamuka bavaika wantu ayingwa na makala ingi ayimba nambana mpe mbandu zeno kaka voba kotelo mwamuke bevutukanga ko ongeye kinavukimvuni waiza kiao diagiambudila kanti nzambi una yako omwana yakala wakayenda wele kunjwa nzambi kaenda vuanda ngonde zitatu kelenda ngavaikako kadi muna wonga vo kinavuka bandendele ko muna kimuntu balendi kuza kondwanisa muna kimpeve yidina vo yeto wantu emoko ikiao kia kiluidi emoko ikiao kanti ngizi ditu munalonge oyetu wantu sungula wanandumba iwana matoko manchunge yai yetu ketuzoele funtu kako teto adia funtu ka ketuzolele ko yetu tuzolele kaka omuntu ndo ayino unakala ezimu kyani kyatoma singama ezimu kyani unakala emakalo manu ne nzimbu na yani ya onto no mono kuiza kaka yokosoka kuiza kaka yevuanda kuiza kaka yemina yedia imao meta kutuvonda
wana makala kabazolele dia kawana ndumba babana kube yanti kilo kukimosi bamanta nduna umoneka kale nzimbo zani muntu kaka ndo ayina yani kazolele kanti ketuzoele zaya kuto nzimbo zazi umuntu weke bakilanga zo ketuzoele ko yetu dia kaka tuzolele wana makala pilamosi wana makento sungula kuto yetu wana makento ye mioyo teka mio mukuma kianki tuzoele kaka eluzingu lunalwa uwuno kiakikina voi maonsono tufite kuza songesa kwa wantu nkingita dia nkimvuete nkintumbidi kwengele kesu bila maonsono tufite songesa kizeko kiti yaki nani tutanwana yaki nani tutazonza yaki nani tutavanga vo nani osunda kita zaya koye nani tutanwana yao pasivo twasongesa mono nsundidi mono kilendi sundo ako yidina vo tukwenda mininwa kwa mboma nge umona kaka vo nkento nzimbu ke monekanga zao nkwame nzimbu nzaya mambo tudia tovanza mpasi twazaya mu mambo yidina vo imoko kiaki nduna unayo matu kawa nduna unayo meso katemo na nduna unayo ntima kalunda imoko kiaki lutoma sala vonza ambio zolao bosi nkuizadi aka na moko yankaka mwamundinge to kaka ya Kikongo mpasivo twazibusa na kaka twafana sana kaka engango twazibusa na kaka meso kadi omwambo mama mavangamene ketuvovi kwa yandi kwa nikaka mavangamene ongeye kinavo widi kyo kale moko mbazi vo moene vo imama mpile yo mena vo fiongo nono fete fiongo nona gyuvula fete gyuvula talo fete tala omenso kamalendi kala maleikako lutoma sala vonza ambio zola odiaka bosi nkuiza diaka na moko yankaka pasivo twazibusa na kaka emeso twavanasa na kaka ingangu lutoma sala nzambi kaka laino kiako kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta